Peidiwch neb a mynd I Asturias am wyliau os yw dyn beth mae eisiau yw bod ar y tras trwy'r dydd am bythefnos. Dyw I ddim fel yna. Y costa ferde yw I, ferde, glas. Mae'n bwrw glaw lot yma. Mae gyda ni goed, mae gyda ni mynyddoedd eang, ac anifeiliaid prin ynddyn nhw. Mae gyda ni fwyd arddelchog, a mae'n enwog am hynny, ymysg Sbaenwyr eraill. A nawr, mae twristiaeth yn dod yn lot fwy pwysig na fi oedd e, oherwydd, fel yng Nghymru eto, mae cyfoeth y glo wedi mynd. Mae Asturias, fel Cymru, yn chwilio am ddiwydiannau'r dyfodol. Mae pawb, dwi'n meddwl, ar ôl blwyddyn o bandemig, yn dechrau meddwl am wyliau perffaith rhywle arall. Ond dwi, fel sy'n ni'n teimlo hiraeth am rhywle arall, achos mae nawr yn gymryd rhan ohono fi. Dwi'n ysu am gael gweld y lle a'r bobl, am wynto'r blodau, am flasu'r ffrwyth. Ar fore fel hyn, am glywed cymdogion yn hogi pladur ac am roi fy nwylo yn y pryd. Mae mor gryf â hynny. Ystyr teitl y llyfr Het Wellt a Welis yw y tywydd sydd gyda ni fel garddwyr. Mae garddio ar arfordir Asturias yn bleser, ond mae'n waith caled hefyd, achos mae popeth yn tyfu, nid dim ond y pethau chi eisiau. Mae'n dwymoch na Cymru, ond mae'n bwrw glaw lot. Mae'r lleithder yn gallu fod yn broblem, a mae'r malltod sy'n dod ar dato a tomatos yw'r broblem fwyaf sydd gyda ni, gweud y gwir. Ni wedi bod blynydde ymchwilio am rhywbeth I ymladd yn erbyn hynny, a ma'n ar y sait gyfrinachol yn y llyfr. Mae pethau eraill, enghraifft orennau a lemons, yn dod yn dda bob blwyddyn. Mae Fiesta'r Sbaen yn enwog, a mae Asturias a mwy na'i siar ohonyn nhw yn lleol gan fwyaf. A beth ydyn nhw ydy yr hen wyliau mabsant. Bydde wedi bod yn gyfarwydd iawn yng Nghymru 500 mlynedd yn ôl. Ac oherwydd y diboblogaeth sydd wedi bod, a bod y pentrefi nawr a ddim digon o bobl I gynnal ei fiestas, mae'n hawdd I newid ddyfodiad, I gymryd rhan, I ymuno. Dim ond bod chi'n dod i'r wisg ymlaen, dysgu'r caneuon a dysgu'r dansfeydd. Bydd y llethrau hyn sydd dros 1000 o fetrau o uchder o dan ei radrwr gaeaf. Ym mis Ebrill, ail ymddengys y dole bach o laswell a blodau'r gwanwyn. Porfa alpaidd sydd yma, tir pori da yng nghanol ardaloedd serch a chreigiog. Nid bod y da yn aros ar y ddodd. Unwaith pan oedden ni'n dychwelyd o daeth gerdded i'r feg a ddeario, bu'n llwybr groesigur o wartheg newydd ddyfodedi gyda'r lloi a anwyd yn y beidi lawr yn y dyffryn. Roedd y lloi wedi dechrau blino ar yr holl gerdded, ond I mamau wedi dwlu ar fod unwaith eto yng ngwlad I haf, yn cael blasu sbrigau tyner y perlysiau yn y mannau priodol. Mynnau ambell buwch ddringo llethrau anodd I lecyn hoff oedd yn arbennig iddi hi, a dechrau pori yno gan anwybyddu crio'r llo. A dyma gyfrinach y cymuno, y llwybr. Mewn gwirionedd, does dim ffordd iawn. Mae yna ffordd sydd ag arwyddion swyddogol, ond fel yn amser yn cyndeidiau 1000 o flynyddoedd yn ôl, mae'r daith I hun cyn bwysiced a'r cyrraedd. Iddyn nhw, roedd gwrchfygu helyntion amrywiol y llwybr yn rhan o'r brofes ffydd. I ni, mae'n brofiad i'w fwynhau y rhan fwyaf o'r amser. Dim ond cofio, cadwch y mynyddoedd ar y chwith, y môr ar y dde, bydd yr haul yn codi ar eich ysgwyddau ac yn machlud o flaen eich llyged.